Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke teman-teman, kali ini kita mau masang klakson keong ya lur ya, klakson variasi. Ini bentuknya kayak keong lur, dan ini pakai relay ya lur, di relay kaki 4 ya. Untuk klaksonnya sendiri kayak gini lur ya. Ini untuk relaynya yang transparan kayak gini lur ya, dan ada nomor-nomornya ini soketnya ada ya lur, kayak gini lur. Ini murah lur, nggak mahal lur. Nah, ini ada kode-kodenya, ini nomornya, ini nomor 30 ya, untuk jalur plus aki ya lur ya, atau dari kunci kontak. Terus ini nomor 87 ya lur ya, menuju ke klakson. Oke, ini untuk gambarnya kayak gini ya lur ya, 30 positif aki, 85 sama 86 soket klakson ya lur ya, soket klakson yang dari motornya ya lur ya, bebas bolak balik nggak apa-apa ya lur ya. Dan untuk yang 87 itu menuju ke klakson. Oke, seperti apa pemasangannya ya lur ya, nanti kita coba langsung rakit ya lur ya. Dan ini untuk soket klaksonnya kayak gini ya lur ya. Tuh, untuk kabel masanya kita langsung ambil dari bodi ya lur ya, masa untuk ke klakson ya lur ya, karena yang dari relay itu cuma ada satu kabel lur, yang nomor 87 itu langsung ke klakson ya lur ya. Oke, nih untuk soketnya lur udah lengkap, kalau mau beli langsung aja relay sama soketnya ya lur ya. Punya ada 4 kaki 4 ya lur ya. Ini langsung kita ambil dari kabel kontak ya lur ya, kontak on ya lur ya. Ini di motor Vixen ya lur ya, Vixen new. Ini kita sambung. Untuk Vixen sendiri di bawah tangki lumayan longgar ya lur ya, jadi insya Allah aman lur. Untuk relay ditaruh di sini aja, di bawah tangki aja lur. Kalau untuk klakson sendiri bebas ya lur ya, yang penting tempatnya lumayan longgar ya lur ya, mantan gede sih klaksonnya lur. Oke, ya langsung aja diisolasi ya lur ya, takutnya nanti konslet ya lur ya. Jadi langsung aja diisolasi biar aman lur. Ya lur ya, mungkin untuk mempercepat waktu, mempersingkat, kita naik saja lur ya, kita cepatin lur. Oke lur, ini untuk klakson yang satu udah terpasang ya lur ya.
Nih rencana mau pakai 2 sih lur ya, jadi kita paralel saja lur. Jadi kita pasang yang satu di samping kanan, yang satunya lagi di samping kiri ya lur ya. Nah, ini untuk tombol klaksonnya ya lur ya, holdernya juga kita ganti lur, karena holder yang lama udah rusak ya, sekalian saja. Nah ini klakson satu lagi paralel saja lur, ini untuk pengetesan saja ya lur ya. Oke lur ya, ini setelah kabel kita pasang semua, kita sambung ya lur. Ini penampakannya kayak gini lur. Untuk klaksonnya kita tes ya lur ya. Oke lur ya, kurang lebih kayak gini suaranya ya lur ya. Ya lumayan lah lur. Ini akinya juga lumayan soak ini lur. Bukan aki bagus ya lur ya. Kalau suaranya pengen lebih jernih, akinya harus benar-benar fit ya lur ya. Ini untuk pemasangannya kurang lebih kayak gini lur. Oke, untuk posisi karena beda motor beda posisi ya lur ya, monggo dikondisikan. Yang penting intinya untuk jalur-jalurnya seperti ini lur. Oke, terima kasih, semoga bermanfaat. Sekali lagi jangan lupa like, share, comment, and subscribe ya lur ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.